guys, jangan lupa klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis, nggak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Kembali lagi di channel kita. Hari ini kita pengen review tentang senjata-senjata. Yang pertama, Mjolnir, palu Thor. Palu ini empuk. Kalau diginiin gak sakit, coba. Gak kan? Dan ini kalau kalian gak lihat, ini bisa di squeeze. Makanya tidak mudah tersakit. Selanjutnya adalah tembakan dari Star Wars. Ini gak bisa jadi biru dan merah. Merahnya digeser ke sini, tuh jadi merah kan? Kalau biru digeser satunya, jadinya biru. Tuh, betul kan? Guys. Tuh, ini di Jepang. Selanjutnya adalah topeng Black Panther. Nah guys, ini juga bisa nyala guys. Tuh, pencetnya pencet telinga yang ada abu-abunya ya. Nih, kok ini kau bisa tekan, kalau tekan satu kali lagi bisa jadi terang. Dan ini bisa dijadiin kacamata. Nih lihat nih, aslinya keren kok. Oke. Oke, agak susah ya guys pakainya. Mataku tuh nggak kelihatan. Selanjutnya adalah panah Minecraft. Ini cara bergunanya, ininya dimasukin nih yang ada bolongannya. Tuh, masukin. Nah, masukinnya, ininya, ini gini dan ini dimasukin. Kalau udah ini, kalian tarik. Nih kalian tarik nih caranya. Ya kayak gitu. Kalian lepas. Ini agak susah ya guys lepasnya. Tuh, jadinya ini biasanya suka error suka nyangkut ya. Yang selanjutnya adalah cakar Black Panther. Kalau dicakar tidak mudah sakit ya guys. Nih, karena ini plastik ya. Tuh, ya teksturnya enggak bagus, enggak begitu bagus banget ya guys. Ini juga bisa dipanjang pendekin tuh. Dan ini satu pegangannya adalah jahitan dan satunya bukan. Jadinya kita satu tangannya masuk terus kita peganginnya. Jadinya caranya gampang. Selanjutnya ada topeng Darth Vader. Nah ini kalau kalian pakai nih kan ada tombol, kalian pencet. Nih ada tombol kayak gini nih. Nih di sini nih. Tuh. Kalau dipakai nih bisa ngomong. Halo, nama aku Darth Vader. Nah, yang selanjutnya adalah mainan ini. Nah, ini bisa ganti-ganti muka ya guys. Tuh. Gantinya dipencet rambutnya tuh. Bisa ganti jadi marah, bisa ganti jadi sedih, bisa ganti jadi seneng. Cuma 3 doang guys. Tapi kita buka dulu guys. Lepasnya ini susah nih. Guys, jangan lupa subscribe.